to channel. Hari ini seperti yang kalian lihat di depan saya ada buah semangka. Kali ini aku mau makan buah semangka guys. Oke, langsung saja kita potong buah semangkanya. Mudah-mudahan manis. Bismillahirrahmanirrahim, kita potong ya. Biar perutnya dingin karena makan pedas terus, jadi hari ini mau ngademin perut dengan buah semangka. Sebelum kita lanjut makan, jangan lupa nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan video-videoku. Yang belum subscribe bisa subscribe ya. Potong besar-besar. Oke guys, semangkanya sudah saya potong menjadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bagian. Oke, sebelum kita lanjut makan, jangan lupa berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Semangka ini sangat bagus, kulitnya yang ini itu sangat bagus guys, khasiatnya. Potongan yang kedua. Seger banget. Akhirnya perut aku adem. Lanjut ke potongan yang ketiga. Bibinya kegigit mulu dari kemarin, sepertinya mau sariawan. Potongan yang keempat.
potongan yang kelima. Potongan yang keenam. Kita lanjut potongan ketujuh. Potongan terakhir guys. Alhamdulillah, semangkanya sudah habis. Terima kasih, jangan lupa dukung terus channel saya dengan like, comment, share, subscribe sebanyak-banyaknya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.